بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne aijja Suratu Yunus onorár sámne mui boyan gorom. Ibáre Suratu Yunus kiyólla nam raikké? Yíanor nam rakónor wajá, eré mazé sura ibár mazé Yunusor nam aibó. Allah subhanahu wa taala ek ayator mazé Allaye hoódde, "إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون." Hámaha ziínor fore tor Robor kálima sábet ói giyégoi, itará iman no aníbo. "ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم." Zodi se tarár hañsé hár dolil aiyér de óito geleyó, tará iman no aníbo, yahá tak ke dukkór azab dekér foijjonto. "فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس." Eén honó kóriya nái, ze kóriyaye iman ainle imane fáida diboré, zettór mazé azab dekíbo, illa Yunusor koum. Yunusor koum zettór mazé tará, "لما آمنوا", zettór mazé tará iman ainné, "كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا", mui taráttun duniyawi zindigir mazé ze ekkán beizzotti azab asíl, híanoré mui dur gorí fellám, "ومتعناهم إلى حين". Mui ekkán taráre zomana foijjonto mui taráre cómoi diyum. Azab dekónor baade tará zettór mazé iman ainné, mui taráre cómoi diyum. Híanor wajá kiyólla taráre imane fáida diré, híanor wajá yíanor boyanor mazé aibó. Ibá wajá tasmiya, Allaye ibáre Suratu Yunus nam raikké de yíanor zoriya. Í Yunusor koume zettór mazé touba goijjíl, azab dekónor baade tarár dase ki, tarár toubare kobul goijjé yíanor karone. Ehón aiyó, añára ibá foitté, sura ibá foitté, onorá só, surar cúrur mazé بسم الله الرحمن الرحيم. Allar nam loi mui foromor, beci rahámot wala ar beci rahámot goríyaiyó híbar nam loi. Ehón ibá foitté mui auzubillah no forom, bismillahir rahmanir rahim foijjóm. Kiyá? Onorá foitté surar cúrur mazé, Suratut Toubar elawa foitté surar cúrur mazé bismillah leká asé. Ibár mazé auzubillah ibá leká nái, ibá Kuranor ayat no. Bolke Allah subhanahu wa taala zettór mazé Kuran ibá foribá, tuáñra horé Allar nam loi foró, eén hoóiye yíanollá. Kiyá Suratul Alaq onorá só, "اقرأ باسم ربك الذي خلق". Tui tor Robor nam loi horé for, zibáye baniyé, híbar nam loi tui for. Yáni bismillahir rahmanir rahim keéngorí foijjóm añáráre cíkaiyé diyé. Ibá bolke ibá Suratun Namlor uggúa ayat ibá. "قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم". Zettór mazé Sulaimane Hudhud zibá faik, híbaye zettór mazé Malikatu Sabar kaháni deikké, tará cómsore sóida goredde, híinor hálot. Ayat der asé Sulaimanore boyan goijjé. Sulaimane í hálot yíanoré zasai goríbolla, siníbolla bili ekkán siri loi asé híbare di faríye. Híyottór mazé zettór mazé Malikatu Sabare diyé goi, híyottór mazé híbaye ki hoór? "قالت", maiyafuaye hoódde, "يا أيها الملأ", ó sordar ókkol, "إني ألقي إلي كتاب كريم". Mor torof goré beci izzot wala kitab uggúa, yáni resala ekkán, siri ekkán goré di fara giyé. "إنه من سليمان". Í siri yían goré Sulaimanottún di farir, Sulaimanor torofottún. "وإنه بسم الله الرحمن الرحيم". Híanor mazé leká asé, cúruttú leikké de ki, "Bismillahir rahmanir rahim. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين". Tóile honó siri lekíbar cómot Bismillahir rahmanir rahim gorí lekón nan, yíano adabor bútottún. Tóile ki zillan surar cúrur mazé Bismillahir rahmanir rahim asé, illan honó siri lekíbar cómot yó Bismillahir rahmanir rahim gorí de lekí adde. Bolke ibáre yó bodoli féille añárar decór mazé, zettór mazé añára siri lekítam, híyottór mazé 786. Bolke tará ekkán illot boyan goittó, ziyánor zoriya Kuranoré duniyattú mitháibolla ekkán program eriya. Horé ibá horé lekíba, ibá lekíle moto bout zagattú horé zaibo, ze edde horé bout zone horé beizzoti gorít fare siri híanoré, híanolla bili horé tuáñra híbar zagar mazé í nombor iín lekó. Bolke ibá só zibá Malikatu Saba zibáre di farar, ibá óilde uggúa kafer maiyafua. Íba kafer maiyafua hañsé di faredde, hér mazé kafer íbaye fari felaibo, eén di faribo, yían no, bolke ki gorédde, hujjot kaim gorédde. Yíanor mazé añáráttu honó dora no foré, zettót mazé siri leikkúm, añára Bismillahir Rahmanir Rahim gorí edde siri leikkúm. Tarfore yíanor mazé leká accíl ki, "ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين." Tuáñra añár fore naformani no goijjó, tuáñra selendar ói edde beggún aái do añár hañsé. Tóile hér mazé lekíte Bismillahir Rahmanir Rahim, bolke íba ki Suratun Namlor uggúa ayat óiba. Ehón zitará manúic ókkole Auzubillah de uggúa banaiyé, íba óilde ki uggúa ayator híkka saiyé de tará banaiyé, lekin ayattún Auzubillah murad no, bolke yíanor maana arek dillan. Onora soón. Íba óilde Suratun Namlor mazé uggúa ayat, "فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم." Zettót mazé tuñí fore Kuran foribá, Allar hañsé fana lo cóitanor rojimottún, laánot gorá giyé cóitanottún Allar hañsé fana lo. Yíanottún tará Auzubillah uggúa leikké, bolke yíanor maana ki hoódde onora fúno. Esteazar maana ki? Allar hañsé fana lonor maana óilde ki, "إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون." Í cóitan itar sulta hore utarar fore no solibó, zitará Allar kitab íbar sáte iman ainné, Allaye ziddúr hoiyé, Robe ziddúr hoiyé, hídduror mazé tawakkul goijjé, hídduror mazé bos goijjé. Yáni Allaye ziddúr hoiyé, hídduror mazé mani loiyé, itarar fore cóitanor sulta no solibó, cóitan itará gumra gorí no faribó. Tóile maana ki? Esteazar maana, Allar sáte fana lonor maana, Allaye hoiyé híbar sáte híbare biccác gorí, híbaye ziddúr hoiyé hídduror fore tawakkul gorón. "إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون." Ekmattoro í cóitanor sulta har fore solibó hoibar mane power, zitará Kuran íbattú iman anottún firi zargói, aró Kuran íbar sáte córik gorí gorí maner. Oinno hotáre mile mile maner, itarar fore cóitanor sulta solibó, cóitanor power solibó, taráre ki gorí dibo? Cóitane gumra gorí dibo. Ehón Kuranor mazé, ehón ayat íbar mazé ki aiccé? "إنما سلطانه على الذين يتولونه." Yatawallaunar maana ki? Ehón añára Kuranor mazé temme tadabbur talac gorí sai, yatawallaunar maana dui maanar mazé aiccé. Ehón yíanor mazé onora, ek maana óilde dustiyari, arek maana óilde ki firidon goi. Onora só de nihi uggúa ayator mazé, Suratul Maidar ayator mazé, Allah subhanahu wa ta'ala ki, "وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين." Keéngorí hore toré hákem manibó, tarár hañsé Tourat asé, Tourator mazé Allar hókum moujud asé. Mani Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baujud yó, í ahle kitab híne hókum híanoré no maniyadde, onor hañsé yían hókum faisala loibolla aiccé dé. Keéngorí toré hákem manibó, ítarar hañsé Tourat asé, Tourator mazé Allar hókum moujud asé. Tóile báiyain ókkol onora só, añára manúic ókkole Tourat íba bodoli féille buli hoódde, Injiloré bodoli féille buli hoódde, duniyar mazé ekkán cóor caraba añáráre gorí diyé, bolke Allar kitab hín no bodole, Allah hínoré hefazot goijjé, bolke tará ziín bodoille, tará moloi ókkole ziín Tourator bodolar mazé hurkún kitab banaiyé, tará hínor mazé ki goijjé ré, taharif goijjé ré. Báiyain ókkol, de nihi añára moloi ókkole yó tafsir ókkolor mazé illan taharif goijjé. "وكيف يحكمونك وعندهم التوراة", keéngorí toré hákem manibó, tarár hañsé ki asé? Tourat asé, "فيها حكم الله", zeré mazé Allar hókum moujud asé. "ثم يتولون من بعد ذلك", firi hore yar baade tará firi zargói, yar mazé dustiyari maana lonnan ki no óibo? Sóhi no óibo. Kiyá? Firi Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baujud yó hían no maniyadde firi zargói ré. "وما أولئك بالمؤمنين", itará ki mumin no. Ziíne Tourator mazé Allar hókum moujud tákonor baade yó no maner, ín mumin no. Tóile yíanor mazé yó, "إنما سلطانه على الذين يتولونه", zitará Allar kitab íba asé yar ufottí óiye dé ki, إنه, ki hoiyé, "إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا". Itarar fore mani cóitanor sulta utarar fore no solibó, zitará Allar kitab íbar sáte iman aner, "وعلى ربهم يتوكلون", híbar ulta óilde ki, "إنما سلطانه على الذين يتولونه". Ekmattoro sulta solibó dé har fore, zitará Kuran íbar sáte iman anottún firi zargói, "والذين هم به مشركون", aró híbar sáte córik gorí gorí maner, oinno hotáre mile mile adde maner. Ar uggwá ayator mazé onora só, "كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون". Ítara Yuhudi ókkolor hásilot batadde Allah subhanahu wa taala, ítara munkar, ze munkar ham goittó, tará híinottú no rukító. Tará ki, لبئس ما كانوا يفعلون, tará ziín goré yián óilde bicí bura ham. كانوا لا يتناهون عن منكر ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا. Itará bútottún aksá maincóre tui dekódde ki, tará, de tará kafer híinoré dustó banai lodde híinnan dekíbe tui. Mane ziíne kufuri gorédde híinoré dustó banai lodde híinnan dekíbe tui. Yiánor maze dusti ar yiánor maze firi zonor maana no. Tóile dui maana maze aiccé. لبئس ما قدمت لهم أنفسهم. Tarár nofse tarálla ziyán mukaddam gorér, tará yiánoré firi ziyadde, yián óilde ki bicí bura. أن سخط الله عليهم, Allah tarár uore ki naraz, وفي العذاب هم خالدون, azabor maze hámica hámica tákibo. Zilla onora ayator maze fúinno, í kitab ibár sáte iman ainní roito gele, í kitabor maze ziddur hoiyé hídduror maze añára bos goijjí roito gele, cóitanor sultan no solibo. Ibá Allaye hoódde, ehón cóitane ki hoór onora fúno. Allar Kuranor maze Allaye hítar hotá aner, قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين. Ó Allah, more zar harone hoóre tui gumra goijjós, ei Adamore sóida no gorónor karone, mani no lonor karone, zurur bizzurur tarálla buli zominor maze zeto kessú asé, mi inore cúndor gorí dim, tará beggúnore mi gumra gorí felim. إلا عبادك منهم المخلصين, mogor tará bútottún ziín Allar kitabore háles gorí lor, mi inor hoóre gumra gorí no farim. Cóitane hoódde ki, Allar kitab ibáre zitará háles gorí loibo, mi inore gumra gorí no farim. قال هذا صراط علي مستقيم. Híyottor maze Allaye hoódde, ibá óilde, í Kuran ibá óilde ki, añár foijjonto foóñsonor sida rasta ibá. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان. Hámaha añár banda ziín asé, iín tolla buli hítarár uore honó sultan no solibo. Cóitanore hoódde, añár banda ziín asé, añár kitabore zitará háles gorí loibo, Allaye hoódde ki, hítarár uore tor sultan no solibo, إلا من اتبعك من الغاوين, mogor zitará tor etteba goribo, gumra ókkol, iínor uore tor ki solibo, sultan solibo re, power solibo re. وإن جهنم لموعدهم أجمعين. Itará beggúnor mouid óilde, wada óilde ki jahannam. Añí jahannamot dim beggúnore. لها سبعة أبواب, tarálla buli í jahannam híyanolla buli háttán doroza tákibo. لكل باب منهم جزء مقسوم. Itará bútottún hár dorozattún ekkán ekkán toksim goijjá manúic ókkol, mane horukkún horukkún toksim goijjá manúic ókkol, borat goijjá manúic ókkol doroza híinottú ki hár dorozattú gólibo goi. Í uggúa ayat Suratul Hijror maze, aró uggúa ayat Suratul Sador maze ki hoór, قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين. Tor izzotor kosom háiye de, cóitane hoódde, tor izzotor kosom háiye de, hoódde, zurur bizzurur añí beggúnore gumra gorí fellum, إلا عبادك منهم المخلصين, mogor tor banda hítarár bútottún ziín háles banda asé, Allar kitabore háles gorí lor, mi inore gumra gorí no farim. قال, híyottor maze Allaye hoó, فالحق والحق أقول, hók hotá óilde mi ziyán hoómor, لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. Zurur bizzurur jahannamore tui loi, ar tor zitará etteba goribo, itarár bútottún beggún loi añí jahannamore ki goijjum? Añí fura goijjum. Tóile báiyain ókkol, Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar kitab ibár maze ki gorédde, boyan gorédde ki, í Kuran ibáre añára dóri se háles hísabe loiyé roito gele, honó cis milawot no goríyadde. Kiyólla, Allar nobir hañsé ziyóttor maze ibá kitab aiccé, híba honó cisore híba milawot no goré, cúde ziddúr asé iddúr foóñsai diyé. Añáráttu ki Kuranor maze honó cisore milawot gorón sára, Allar kitabor maze ziddúr asé iddúr óile foóñsai don. Ehón de tafasir ókkol duniyar maze noille, iín óilde beggún banawoti tafasir ókkol. Kiyá? Onora hás gorí Saudi Arabor ekkán mesal onora fúno. Ere maze Urdu zubanor maze uggúa yar agottún Shabbir Ahmod Usmanir tafsir uggúa Rabetar Alemi Islamir maiddome itará ki goijjé, uggúa tafsir bair goijjé, zibá Urdur maze jami mane ki masajid ókkolor maze, maktabat ókkolor maze itará híbare zate ki goijjé, touzi goijjé. Zettót maze solofi ókkolor tosollut aiccé, híyottót maze Kuran híbattún 180 gán zagar maze golot bair goijjé, golot bair gorí de híbare makateb ókkolottún niyelai niyelai híbare zate ki zolaiyé. Ehón areggúa tafsir ainné zibáre Ahmad Junagari, Muhammad Junagari buli hoódde, híbar tafsir uggúa duniyar maze cáye goijjé ehón. Onora só, tafsir iín óilde beggún Hanefir tafsir Hanefiye leikké, Cáfir tafsir Cáfiye leikké, Malikir tafsir Malikiye leikké, iín honó nobir zomanar maze no accíl, bolke Kuran ibá óilde ki mufassar, ibá óilde ki tafsir goijjé, Allar torfóttun aiccé. Onora añárattún cúde ki gorá foredde, ayat hínore milai milai, tafsir hínore duriyadde, mani Kuranor bútottún niyeliyadde, híbare ki gorá foredde, mani lowa foredde. Ehón ibá honó tofsilor zorurot nái. Bolke Allar nobir hañsé ibá zettót Kuran aiccé, bolke híba aidde koumor hañsé foóñse diyé. Koumor hañsé foóñse donor baade horukkún maincé dairek iman ani féille, híinore muminin buli hoódde Allah subhanahu wa taala, híinore jonnotor bacarot de, ziíne no mane, híinore kaferor ki goijjé, híinore asé waid zaniye. Ar zitara gale hoóiye añára mani buli hoóiye, lekin hítara mainte ar kissú mainné, iínore munafikin buli hoó, iínore asé fid darkil asfalin buli hoódde, híinore waid zanai diye. Allah subhanahu wa taala ayat igínore buzíyadde añára, iínor sáte añára, onora cúde iddúrume bos no goijjó, onora Kuranor mazé nize yó só, híinor mazé todobbur talac goró, tariyadde onora yó tahakik gorí buli acá gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.